So hello again, welcome to Module 5, and my name is Gerald Cortez, and today we'll discuss the conditional statement, especially the if-else in both Python and Java. So what are the conditional statement? A conditional statement allows a program to make decisions. So maghimo ka imong decisions. So gamiton na sila kung gusto na to maglalahi bitaw tong condition or resulta. Ang resulta depending sa input na to nga situation. So inga na ang conditional statement. Then ang logical operators, and in Python, then double and symbol in Java. So both condition must be true. So at least sa duha lang ka condition is true, the result is true. If na isa ka kuan lang false, it will be false. Like sa OR. Ang sa OR is OR in Python, then OR logical operator symbol in Java. And ang sa daw ang OR, at least one is true. So at least lang daw siya na sa duha ka statement is true, mahimo siya og true. Then not to exclamation mark inverts the condition. So yarang balihon, if true mahimo siyang false, then false mahimo siyang true. So let's go in simulation sa Java. So dire butan tara og tang variable nga age equals to int input age. Oh no, enter your age. There, your age. Double quotation. Next, if age is greater than or equal to 18, print you are an adult. So dire ay so mo ng group ko tanan, then I will explain. Else you are a minor. So dire nagbutang og variable nga age, then data type nga integer, then nagkuhan ko drag input nga class method, then argument nga enter your age. So dira kay nagkuhan ko dre. So this is the first condition. If age is greater than 18 or equal than 18, nawala. Patay. Sumani. Ay, nara. Minor. So if age is or greater than 18, i-print na you're an adult. This is the first condition. Second condition is else, or kibali mo ra siya og kanang kung dili ka kung imong edad is 80 or mosobra sa 18 or equal to 18, print na you're an adult. If dili, you are a minor. So this is the second condition. Muna gitawag siya og if else. If kanilang siya, if lang siya, that's called if statement. So dali ran ning if else. The next will be on Java.
So dali na siya sabto no ang if else no. Nga nara kasayon ang if else statement. So let's go in Java. So magbutang ta dayeg class nga import java.util.scanner. Curly bracket, then public static void main string space args then curly bracket. So dapat daw curly bracket space kabot trick starting. So maging matag atong scanner object. So scanner so ato na yung pangalan lard, then equals new scanner system.in then semicolon. So natay reg, so natay diri og scanner nga object may panato og lard. So diri na ta magkuhan og buhat og input. So system dot out dot print age. So ayun kalimot sa semicolon, then so integer man itong ano age man, so int, so and then sa pangalan sa itong variable so ibutang ito the age, then equals to sa pangalan sa itong scanner object lard, then that next end semicolon. So ito dere himo ito dere og atong condition. So if age is greater than 18, greater than or equal 18, curly bracket, the curly bracket ni, and system
dot out dot print line. You are an adult. Then semicolon. So kay mo na to og first condition. Then the second condition is else curly bracket system dot out dot print line. You are a minor. Semicolon. Then close na to itong scanner. Ay no, di dapat dira. Close na to itong scanner. So semicolon. Uy, saan yung pataka naman yung bay? Semicolon. Bay, mugana ba ni? Uy. Ay, hindi. Okay. Eh, wala man din ako anday. Wala ko man eh. Nalali ay. Naligya po. No. Lo. Ay, kulang na pulog eh. Mawala man siya yun sa daot. Oh, takara. Age. Nawala space. Age. Space. Age. Oh, nawala na po. Uy. Ano naman to man? Anthony page. Scanner object.
So let's continue. So namali ito kag ina guys sa diri sa main. So diri na tanako ana ko ana change og rename. So namali ito. So diri let's continue. If ang butang ko diri 18, so dapat akong i-print diri nga from is you're an adult. So and I don't know, so basic ra kayong if else. So that's all and thank you.